tetap nemani geluhku. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ieteh kami Kam si mada kegeluhen. Ieteh kami pe Kam kap si ngaturken kegeluhen kami, dingen Kam si erkuasa. Dingen i bas si e Bapa, iendesken kami kegeluhen kami ku bas tan kekelengenNdu saja. Bage pe i bas paksa enda, gia ieteh kami maka kekelengen kami Handayani, Kam kap empuna. I bas ia nadingken kami, kami perlu gegeh, kami perlu penampat. Kami perlu pasu-pasu i bas Kam nari, gelah banci teraloken kami, gelah ngasup kami merelakenca. E maka ngerana Kam arah kataNdu kempak kami. Pegegehi kami, bere pengertin si mbages, dingen bahan Tuhan maka banci ceda ate kami, mbabai kami rembak ras Kam, mbabai kami ersembah alu patuh dingen paguh kiniteken kami. Ngerana Kam, pegegehi kami Bapa, i bas Kristus Yesus. Amin. 2 Tesalonika pasal 2 ayat 16 ras 17, bagenda nina bagin Pustaka Si Badia si angkatken kami jadi renungen man banta. Tuhanta Yesus Kristus ras Dibata Bapanta si engkelengi kita, dingen arah lias ateNa enggo mereken pengapul si tetap ras pengarapen si paguh man banta. IpetetapNa min ukurndu, janah ipegegehina kam guna ndahiken dingen nuriken kerina si mehuli. Terjeng jenda kata enda, Syalom man banta kerina. Perpulungen si erpengarapen ku bas keleng ate Dibata. Tentuna ras-ras kita ngidah, ras-ras kita menyaksiken, ras mungkin kita ngidah ras-ras menyaksiken uga kecibal kegeluhen kekelengenta Handayani. Adi aku secara pribadi salut ngidah bage semangatna, ngidah bage belinna perjuangenna. 2 tahun ia ngadep-ngadep pinakit, tapi bas ia ngadep-ngadep pinakit asal kami jumpa, baik i rumah ntah i rumah sakit, adi man kami dia tidak pernah mengeluh. Dia tetap ceria. Ras ia pe la pernah, ia la pernah mengeluh, erti kata justru dia yang bercerita. Ia si nuri-nuri, ia si ngerana man banta, i bas kita reh man bana. E maka perjuangenna guna banci ndatken kesehatan luar biasa. E maka alu bage salah sada lebe banci sidah man banta kerina keluarga Egi, bage pe keluarga Ginting, bage pe abang ras kakak. Mari sihormati perjuangan Handa. Perjuangen e atena gelah ula kita erceda ate. Perjuangen e atena gelah ola sedih siakap. Tapi memang, ya, manusia punya keterbatasan. Dan dia sudah menunjukkan perjuangan yang luar biasa. Maka inget si de, arah si de pe kita banci, itulah rencananya, itulah sura-suranya, itulah yang diinginkan. Tentu adi tetap ateta ceda, tetap kita tangis, sia-sialah perjuangannya selama 2 tahun ini. Bage ka pe Egi. Egi pe sosok si sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Bage erjabu ras Handa, langsung ngadep-ngadep. Dan selama 2 tahun, begitu setia, begitu paguh, begitu paguh. Tentuna, e pe jadi sada penghiburen, jadi sada pengapul man banta, terkhusus man bandu kam keluarga Tarigan mergana. La kita erbanding-banding, tapi nge si idah jabu si sehat mejuah-juah, tapi kurang i je kekelengen. Jabu Handa ras Egi, meskipun ada penyakit di sana, tapi tetap mereka setia, tetap mereka paguh. Ras Egi pe berjuang luar biasa. Uga gelah banci Handa ndatken kesehatan. Dan perjuangan kita juga, Bandung, Medan, sampai seh ku kuta. Ya, lanai bo lit si ahan-ahanken. E maka i bas si e tentuna enda kerina ngataken man banta bahwa rencana Tuhan itulah yang terindah, itulah yang terbaik i bas kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. Maka adi bage, gia kita berduka, duka cita ras kehilangan, mungkin e merupakan sada pengalaman yang paling sulit dalam hidup kita. Tapi gia e pengalaman yang paling sulit, lenga ka bo piga kalak si lulus. Bagaimana cara berduka yang benar? Uga cara erceda ate si payo. Lenga sada pe lit si lulus bas keadaan si bage e rupana. Tentuna enda ngataken man banta, perlu kepeken kita lebih mbages ngidah kerna sura-sura ras rencana Dibata. Maka rasa duka itu ada diberikan Tuhan bas kegeluhenta, bas pusuh peratenta. Tentuna kai kin nge berduka? Kai kin berduka? Adi sigargari kal, berduka e ertina sebuah proses belajar untuk menjalani kehidupan tanpa kehadiran yang kita kasihi secara fisik. Jadi berduka e sada proses belajar menjalani kehidupan tanpa kehadiran kekelengenta secara fisik bas kegeluhenta. Jadi, abang bapa Handa, kakak mama Handa, mulai sekarang kam enggo bengket ku bas proses belajar menjalani kehidupan tanpa kehadiran Handa. Bage pe Egi, kam pun masuk dalam proses belajar menjalani kehidupan tanpa kehadiran kekelengenta Handayani. E maka bas proses belajar e, sidah ndai kai nina Paulus man jemaat Tesalonika. Paulus mengajak, Paulus ndilo, Paulus ngelumbaken, gelah banci min kalak si tek man Tuhan ibereken Dibata penghiburan, pengapul, janah ikataken penghiburan yang abadi, penghiburan yang tanpa batas. Ras i je Dibata igambarken sebagai Allah sumber segala penghiburan. Allah sumber segala penghiburan. Ertina, pengapul e, gegeh e, e rehna i bas Dibata nari ngenca, Dialah satu-satunya yang mampu menghibur kita dalam segala penderitaan kita. Adi bage tentuna, kai kin penghiburen adi sigar-gari Pustaka Si Badia? I je banci sidat sada kesimpulen maka penghiburen e adalah mengetahui bahwa saya bukanlah milik saya sendiri, melainkan dalam tubuh dan jiwa yang kita miliki ada milik Kristus di sana. Ada milik Kristus di sana. E maka, keleng ateta ndayani, morah ateta penadingkenna. Maka penghiburen e ertina ngataken man banta maka handayani bukanlah milik kita saja, tapi dia juga adalah milik Tuhan. Dia juga adalah milik Tuhan. Jadi, adi dia bukan hanya milik kita saja, Egi, hande labo peken kam saja ncampuna, tapi Dibata pe berhak atas ia. Pe keluarga Tarigan, anakta lo kepeken anakta saja, tapi kepeken ia pe anak Dibata. Ia pe anak Dibata. Lit hakta, tapi lit ka hak Dibata. Lit hakta, tapi lit ka hak Dibata. Ras i bas si e tentuna, adi kita ngerana kerna bukan milik kita saja, tapi ada Tuhan juga yang punya kepemilikan. Ertina adi lanai pe ras kita kekelengenta, ia ras Dibata si empuna ia. Si kelengi ia, ertina Dibata pe ngkelengi ia. E maka, i bas ngejapken kerna si e, nina i bas Roma 14 ayat 8, "Adi nggeluh kita, kita nggeluh guna Tuhan, janah adi mate kita, kita mate guna Tuhan. Dage nggeluh ntah mate gia kita, sikerajangen Tuhan kap kita." Nggeluh ntah mate handa, dia isikerajangen Tuhan. Alu bage, kemorahen ateta banci sikataken man pusuhta, "Dia memang milikku, tapi dia juga milik Tuhan. Dia sudah pernah bersama dengan aku, sekarang dia bersama dengan Tuhan." Sekarang dia bersama dengan Tuhan yang juga punya kepemilikan. Dage, arah kata e tentuna, em sikataken penghiburen e, em sikataken pengapul e, e maka uga kita banci ngasup ngidah, uga kita ngasup mengataken maka dia jugalah milik Tuhan. Tentuna e arah kerembakenta ras Dibata. Arah kerembakenta ras Dibata. E maka nina ndai, Dibata engkelengi kita. E maka lias atena mereken pengapul dingen pengarapen. Janah pengarapenta, maka kegeluhenta sepeninggal kekelengenta enda, kita mampu menjalani proses belajar tadi. Menjalani proses belajar tadi. Uga i bas wari-wari ku pudi enda, ku pudi wari enda, kita menjalani kehidupan kehadiran kekelengenta. Tapi i je tetap siidah kehadiran Dibata. Tetap sigejap kehadiran Tuhanta. E maka i bas hal si bagedi me, maka nina Dibata man banta, "Marilah kam si latih janah beraten, maka Kubereken pengadi-ngadinndu. Tamakenlah pasangenKu ku kudukndu, janah erlajarlah i bas Aku nari, sebab Aku melias janah meteruk ukurKu, alu bage idatndu me kemalemen ate." Marilah, nina Tuhan, kam si latih ras beraten. I bas marilah, nina Tuhan, kam si latih ras beraten. Tentuna e mbabai kita ku bas proses belajar ndai, mbabai kita ku bas cara kegeluhenta ndai, maka kita juga bisa mampu hidup tanpa kehadiran kekelengenta secara fisik. Kata Dibata si ngasup kami nurikenca alu pengarapen, e gi kuat, keluarga Ginting kuat bage pe ras keluarga Tarigan ngidah keleng ate Dibata i bas kerina proses enda. Dibata si masu-masu mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami. Bere man kami kengasupen, maka ngasup kami erlajar ndalani wari-wari kami. Alu si ikelengi kami lanai ras kami. Erlajar kami ngidah maka Kam kap Dibata si erdaulat. Kam kap Dibata si berhak nandangi kegeluhen kami, nandangi kegeluhen teman-teman kami, nandangi kegeluhen anggota keluarga kami, nandangi kegeluhen si nikelengi kami. Gelah alu bage Bapa, kami ngasup ngidah malemen kap ate ras Tuhan, asangken kegeluhen i tengah-tengah doni enda. Malemen ate kekelengen kami Handayani, irawat Tuhan daripada kami ngerawatca. Bere gegeh man kami guna rukur alu cara rukur si bage rupana. Gelah alu bage Bapa, tetap kami muji ras mpermuliaken Kam. E gi Palti Ginting, pasu-pasuNdu, berekenNdu gegeh, bahan Tuhan maka banci la ia nundalken Kam, tapi dahna keleng ateNdu nemani kegeluhenna, nemani kegeluhen jabuna. Bage pe kekelengen kami, keluarga Bapa Handa, bere gegeh, bere kengasupen, maka yang terbaik e kap enggo isikapken Tuhan nandangi anak kekelengen. Bage pe kami kerina ngawan-ngawan ni perpulungenNdu. Bahan Tuhan maka kami pe ngasup ngidah kerna kuasaNdu nandangi kegeluhen kami. Enda kami Bapa, i bas Kristus Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta man Dibata ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibang, ngalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap." Amin. Mari lebe sibegiken sada puji-pujin pengapul i bas Moria sektor 7 nari. Ersikap kita i bas nehken bunga ku bas kotak enda. Sanga si e, sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 335. Tuhanku si ngaturkenca, Tuhanku si ngajarisa, Tuhanku jadi gurungku i bas kerina geluhku. La lit ngasup la gegehku, ndalani wari-waringku, tundalenku kap Dibata si perkuah ras erkuasa. Ue gia perbebenku, kempak Tuhan aku ngadu, keleng kap atena aku, dengkehkenna pertotonku. Lagi lagunya.